cerita lucu dari kapal selam KRI Pasopati dengan Tentera Laut Diraja Malaysia. Tahun 1974 Guspurla, Gugus Tempur Laut, TNI Angkatan Laut mendapat perintah dari Mabes ABRI untuk operasi pengamanan Selat Malaka bekerja sama dengan TLDM, Tentera Laut Diraja Malaysia. Dalam gugus tempur tersebut terdapat kapal selam Pasopati dengan Komandan Kapten P. Suntoro dengan Komandan Guspurla Laksamana Pertama Mardiono. Pada saat pembicaraan rencana operasi dengan perwira TLDM di Belawan Medan, mereka sudah tidak suka ada unsur kapal selam yang ikut dalam operasi itu. Untuk apa, kata mereka. Mungkin mereka khawatir kapal selam kita bisa dengan mudah menyelinap ke daerah mereka, karena dalam rencana operasi tersebut setiap armada tempur masing-masing negara berpatroli di wilayahnya masing-masing. Setelah itu baru berkumpul di suatu titik kumpul dan berkonvoi masuk ke Penang, Malaysia pada PI dan Sabang, Indonesia pada PII. Dengan penolakan secara tidak etis tersebut, Komandan kapal selam KRI Pasopati merasa panas, tetapi diredakan demi persahabatan kedua negara. Tapi diam-diam Komandan kapal selam ingin memberi pelajaran kepada Tentara Laut Diraja Malaysia. Pada PI setelah selesai berpatroli, maka semua kapal perang berkumpul di titik kumpul dan berkonvoi menuju Penang, dan menjelang pintu masuk pelabuhan Penang tiba-tiba kapal selam KRI Pasopati sudah muncul dulu di sana dan membuat panik rombongan konvoi yang dipimpin oleh TLDM. Hal tersebut membuat kesal Panglima TLDM Kolonel Laut Sidik dan berkata KS tidak usah ikut campur urusan patroli dan agar keluar dari formasi dan area patroli. Pada PII KS KRI Pasopati melakukan free hunting, tidak mengikuti pola patroli tetapi bebas menentukan sasaran sendiri, dan setelah selesai seluruh kapal berpatroli masuk ke pelabuhan Sabang. Di sini awal kapal selam KRI Pasopati ingin memberikan kejutan dan sekedar pamer kepada TLDM. Dengan ketelitian yang tinggi kapal selam masuk alur pelabuhan dengan cara menyelam, padahal ke dalam alur pelabuhan hanya 20 m. Dari periskop terlihat awak kapal TLDM jenis landing ship tank yang menjadi kapal komando tidak menyadari disekati oleh kapal selam secara diam-diam, dan setelah tinggal jarak beberapa meter dari lambung kapal mereka, muncullah dengan tiba-tiba KRI Pasopati dan membunyikan gauk sirine, tanda kedatangan mereka. Maka gemparlah pelabuhan Sabang, terutama awak kapal Tentara Laut Diraja Malaysia yang kapalnya sudah ditempel sama kapal selam KRI Pasopati. Malamnya Komandan Gugus Tempur datang kepada Komandan KRI Pasopati dan menyalaminya sambil tersenyum dan berkata, "Jangan sembrono lagi ya." Dijawab, "Siap Laksamana."